Asulim, aql-aɣ deg temdint n Tizi Uzzu. Tettwalim sennig, deffir ma bdaw akamyun, iɛedda yiwen ugeffur d ameqqran di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Umbeɛd ikemmel, teḥbes tura akka tallit ur tekkat ara di temdint n Tizi Uzzu, meɛna yettbin-d mebɛid, deffir neɣ ddaw, yettbin-d akken ageffur yekkat mliḥ di tama n Makuda, tama n lebḥer. Voilà, c'est en direct de Tizi Ouzou, Kabylie News Tizi Ouzou. Truḥem ad twalim le site toutizi.com, le journal de Tizi. Anda ad tafem isallen icudden akkit ɣer tama-agi-nneɣ. Ttwaliɣ aql-aken 91 yiwen yettwalin les images-agi, malheureusement, les images-agi, c'est la caméra qui est amateur. Meɛna yettbin-d lberq, kul yiwen amek i s-yeqqar, amek yekkat mliḥ, yekkat ugeffur di tama n Makuda, Ɛeṭṭuc, tamiwin nniḍen. U mazal tetteddu-d tyita. Deg yiḍ-agi, mazal ad d-tuɣal tyita, tɛeṭṭel. Ma yella kra, ad wen-id-nesɛeddi di lweqt. Ad wen-iniɣ tanemmirt, ar tikkelt.